Baa ko mode ko nak ko. Tiok ari mode sajak-sajak zaman pandemi corona, iyo itu namo nak. Angek di kawan angek. Iyo, iyo, awak payah. Ah, kajo ancak. Kajo. Awak karajo lai mah. Kawan untuak karajo tu ndak ado doh. Ah, kajo, kajo. Batani. Tani, awak lah kaliang batani lo, ah. Indak, ampek batani duo. Ah, duo ampek, ah. Man, Bang. Ampek, ah. Tukang, oh. Agak 30 kilometer lah. Wah, tu. Tak, dah kok joto lagi, ya. Eh, kawan baru lah. Ah, ampia, ampia, kawan. Iyo. Lah, lah, lah. Kama, kama, kama. Langsung, eh. Bape yo, Ken, leh? Ah, lek. Iko lek no. Emang ipeh nak. Nak. Iko lek nak. Madah. Ah, kuah yo, ampak dak? Iko. Iyo. Yang mana? Ah, kueh. Tahu tanah subur, wah. Sabulan tanam panen 5 ton. Wai, piti tu kan. Ah, langsung, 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 piti juo kali ah. Langsung, langsung. Jalan leh. Mak bangi-bangi. Eh, dah, ya. Kerja. Ah, gali lubang cak. Kan manggi kini 180.000 sakilo. Iko sege nang jaguang. Bisa tu. Untuang iduik lah jaguang den, iduik, iduik, iduik. Iduik nah den. Iduik jaguang, iduik, iduik, iduik. Eh, bibit jaguang nak do tu ah. Padi dia nya. Yalah, tanam lah. Iduik-iduik tu. Mulai, mulai nanam lagi. Hei. Kama pai ka rumah urang, pai nyo, wah. Aduh, ilah. Kama pai nyo ko? Wih, kasabaran. Hei. Ah. Nanam, nanam. Mulai mananam. Mulai mananam, nanam. Bumbuang lah. Bumbuang. Eh, jari awak ko sudah rumah. Suok lu lah. Tunduk dah lah. Boleh, boleh, boleh. Basuah tangan dulu, Bos. Kama ka cari ko? Ai sangaik patuih. Pinang ado dapek tu, kayo tabuak, aia angek tu. Manggih putiak tu. Lah kayo tu, carito manjadi oto. Oi, banyak tu. Urang ko, urang ko. Urang. Kama? Urang ko. Buat tu. Apa? Tu bang cari bertepuk ni. An abang bawa ini ko? Banyak. Kasih teh. Tak duduak mana? Betul abang pun tampek bantuak ko. Ini bang. An abang bawa ko? Eh, kena si bertepuk. Oh, iya bang. Bertepuk. Abang ini mana? Iya. Lah. Ah, nan mambaok ko. Banyak nak ko. Kadang pinang dapek sagulih masuak lo, kadang karah masuak lo, kadang daun karambia masuak lo untuak magang di rumah tu. Oh, kreatif bang ya. Aqua. Tu jua untuak batabuak ko. Itu. Alah, wah. Eh, ko. Ko untuak masak tu. Untuak batanak. Mangganti minyak tanah tu. Ako, eh. Ako. Salah ambiak dia, cakap pinang. Sado nan ka diambiak namo tu. Salah, campak lagi nah. Gigi laki-laki nan kuniang tu, bah. Salah ambiak, cakap pinang lah dia, ari panih ka bagai. Masuak lah bang, tadi awak ngaluan, awak lah masuak. Yo, tampuang lah tu. Bilo ka panih oleh tadi yo. Iko ka apo? Oi, tabuak untuak tahun baru tu dah. Mangayam awak tu. Awak mangayam. Tahun baru tu, nyambuik tahun baru tu. Tahun baru ko ndak buliah sambuik doh, bang. Campak lagi daripado kan. Ko awak tahun baru ni tu. Dah bubarang ini. Buah. Oh, baru tahu apa? Wah. Cari katiak ni, Yang. Cukuik sakilo. Den, masih bagi duo. Namanya dari 2000 sakilo bagi duo tu. Dah talok ni dah. Amun dia ni dah. 2000 banyak. Dia nak satang. Satangah surang. Wah, apa ini? Nah. Tapi sakilo nah, Yang. Cuma. Banyak lah, Yang. Ah. Ah, tadi dah. Kalau nan botak, Bang. Gaya, Bang. Oh, pantas aja. Ada yang mau cewek. Hah? Salam ini. Wah, itu lumayan tu, Liang. Dingin. Sama yang Hah, sudah jo lubang, cik, untuak nanam manggih, ah. Manggih lai lah, agak limo batang, tinggi 10 meter. Ah, ambiak antahlah. Ya Allah. Panik sudah, tanam padi. Ngek, ngek, ngek. Alah. Iko parasaian kampuang ko. Alah. Eh, patah, patah, woi, woi. Mak, sorry, ko. Ngilu ko. Ah, ndak ada bahan, yo, sangajo kan tadi tu. Mantap. Eh, jari ya, ya. Bah, sudah tadi nah. Enam. Alah, alah. Ya. Pak, dari mana? Tinggi yo. Iya, Bang. Biasa tinggi tower. Bara ari yo tanam tu? Bara? 2 hari, tu kadang. Lubang nan awak buek tadi tu, eh. Ha. Jadi sumua kali. Sampai sumua, eh. Sumua. Tu lubang sumua yang buek. Ndak, emang lubang, tapi ado. Untuak nanam manggih. Yo, manggih. Tu sumua yang buek. Piti-piti buah. Alah, duduak santai lah, nak ka bini tu. Buek kami gua. Eh, pas tu. Bang, batu awak sakik, Bang. Tangah dia. Oh, tangah. Ah, salah awak, Bang. Santai sajo. Panik ni, Bang. Oh, ya, duduak, Bang. Awas, dah. Oi, ah, kajuang ni nah. Awak, Bang. Oh. Alih lo, coy. Bang. Wak mananam sawah. Sawah tanam. Mangajar lo. Tanam sawah. Lah isa sawah. Tanam sawah dua. Tanam padi. Padi. Padi yo yang kini. Kau kajuang duduak. Oh, ya, tantu dia. Ni, Bang. Manggih 100 batang tanam lubang kali. Bara meter lubang tu? 5 meter. Dia nak tanya dia. 5 meter nak tak kayak duit eh. Ada nak nanya kan tu? Ekor aja. Bunga bacempang pagi tu. You had, you could, you. Nampak? Di Amerika Kutub Selatan. Cangkang saluah bana. Kecil dah, anu, mende tu. Ah, ada, Bang. Ado bang sawah di sudah den tanam duo laweh ha. Ah, karajo ang tadi nah. Wah, nanam sawah. Ah, tadi yo, bara bulan panen no? Kecek urang 6 bulan. 6 bulan. Ah, anam ni. Nanam manggih. Bara bulan panen no? 10 tahun. Tahun nak ka bini ang ancik leh, nak ka marokok eh lo. Ni karajo nan ringan, murah tu ari ti kaduo. Ah, tu. Jaim, jaim. Ringan. Dang, kakarah mamulung dang ko ah. Ah, bini dak. Ah, Padang, Pak. Padang. Ah, piti 20 ah, sajam ah. Ndak ado nunggu babulan ah. Dapek dang ko, alah permainan dang ah. Aku tahu main-main ni kami. Mana bara piti sahari ko? Angok jariah. Ah, jariah ah. Angok busuak kan nak. Itu lah. Malang lah. Amang ko main basamo-samo, awak cari pamulung, ko jua. Tapi lah. Lumayan ko. Tapi semua tu lah. Oi, jangan lu, bang, bang. Ah, bagi bang, bagi bang. Dapek 50.000. 20.000, 20.000. Kalian nunggu selama kati. Nah.